Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn taux mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Naaiv yiemc Ging-Sou se yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc. Ziouv nyei waac gorngv, Yie liuc baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se yietc yiemc Ging-Sou guenx gau bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yie sienx gorngv maaih camv mienh nyei Ging-Sou, dongh naaiv yiemc Ging-Sou mbuo zungv mbiuv jienv, yaac doqc mingh doqc daaih camv nzunc aqv. Yie yaac sienx dingc gorngv maaih camv mienh duqv haiz jiex naaiv yiemc Ging-Sou nyei, mv baac maiv hiuv yiem haaix. Se gorngv maaih nor, gaanv gaanv zorqv meih nyei Ging-Sou cuotv daaih, koi lorz naaiv yiemc Ging-Sou, yaac lorz ga'naaiv mbiuv jienv. Taux haaix zanc meih nzauh, meih kuonx hnyouv, meih maiv maaih baengh orn, meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, doqc Ziouv nyei waac, ziouc duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, bangc naaiv yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoqc dauh, zimh lorz zien baengh orn. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Yie liuc baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ziangh yiem jienv naaiv lungh ndiev, mbuo maiv maaih zien baengh orn. Maiv gunv mbuo yiem haaix gitv lungh ndiev yaac baac, haaix zanc mbuo yaac maaih youh nzauh. Dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Hnoi-hnoi mbuo haiz dongh maiv benx nyei fienx. Hnoi-hnoi maaih sic cuotv daaih zoux bun mbuo nzauh. Mbuo duqv haiz mborqv zaangc nyei fienx. Mbuo duqv haiz ndau-mbaang fai wuom iemx zoux bun mienh ndortv jaa ndortv naanc nyei fienx, zoux bun haaix zanc mbuo yaac haiz nzauh jienv yiem. Hnamv mingh hoz nqaang, aengx maaih camv nyungc zoux bun mbuo gauh nzauh. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, ziangh yiem naaiv baamh gen, haaix dauh yaac oix duqv maaih baengh orn, duqv maaih njien-youh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz aac, baengh orn njien-youh yiem naaiv baamh gen maiv maaih. Yaac maiv maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen haih bun zien baengh orn mbuo. Se gorngv maaih nor, se dangh baav nyei baengh orn, dangh baav nyei njien-youh hnangv, maiv zeiz yietc liuz nyei baengh orn, maiv zeiz yietc liuz nyei njien-youh. Hnangv Ye^le^mi Sou 8 zaang 11 yiemc gorngv, ninh mbuo gorngv, Baengh orn aqv, baengh orn aqv, mv baac zien-zien maiv maaih baengh orn. Zimh lorz zien baengh orn, fai ziangh maaih baengh orn, naaiv se yietc norm biouv yiem nduoh norm biouv. Yie caux mienh muoz-doic, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc ziangh nyei biouv. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv, Ziouv Yesu se dongh zien baengh orn. Ndaangc Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh, Ziouv liouc Ziouv nyei baengh orn bun Ziouv nyei sai-gorx mbuo. Weic zuqc Ziouv Yesu se dongh zien baengh orn. Ziouv Yesu maiv an jiem fai nyaanh fai camv nyungc jaaix nyei ga'naaiv bun sai-gorx mbuo. Ziouv oix liouc Ziouv nyei zien baengh orn bun sai-gorx mbuo, se oix sai-gorx mbuo zien-zien hiuv duqv ninh yaac sienx kaux ninh. Weic zuqc ninh daic mingh ninh aengx nangh daaih, ih zanc ninh nzuonx wuov tin-dorngh. Ziouv oix bun sai-gorx mbuo zieqv duqv baamh gen nyei zinh nyaanh, baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc haih jiex nyei. Mv baac sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx, maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux, zuov jienv duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se zien baengh orn Ziouv oix sai-gorx mbuo hiuv, yaac fih hnangv nyei oix mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev yaac baac, yaac oix zuqc hiuv yaac maaih naaiv nyungc zien baengh orn. Yiem naaiv lungh ndiev maaih deix butv zoih ndongc haaix, duqv zoux guien hlo ndongc haaix, mv baac ninh mbuo maaih deix lorz taux daic nyei jauv. Ei ninh mbuo zaah mangc daaih, yiem naaiv lungh ndiev dongh butv zoih nyei guoqv, dongh kuh yiem nyei guoqv, maaih mienh ndiux jaang, maaih mienh ndetv jouh, maaih mienh daix ganh gauh camv dongh jomc nyei guoqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv maaih zien baengh orn. Weic haaix diuc? Weic zinh nyaanh, weic mengh hoc maiv zeiz zien baengh orn. Yie sienx gorngv yietc laanh mienh, maiv gunv jomc fai butv zoih, zong baengh mienh fai maaih mengh hoc nyei mienh, mv baac ninh nyei maengc maaih Ziouv Yesu Giduc dongh zien baengh orn nor, naaiv dauh mienh maiv haih lorz taux daic nyei jauv. Weic naaiv, haaix dauh nyei maengc maiv maaih Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv nor, wuov dauh mienh nyei maengc maiv maaih zien baengh orn. Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se zoux ziangh maengc nyei gorn, yaac zoux zien baengh orn nyei gorn. Yietc nzengc mbuo baamh mienh nyei hnamv, mbuo nzie gorngv zien baengh orn, se mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo duqv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, mv baac maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv zuqc mbuo, maiv maaih haaix nyungc daaih paanx zuqc mbuo. Baengc zingh nyei jauv, leiz-latc nyei jauv, ziex nyungc kuon hnyouv nyei jauv, yietc zungv naaiv deix maiv maaih daaih nyauv mbuo nor, mbuo nzie gorngv naaic duqv zien baengh orn aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev se benx waaic nyei wuov gitv lungh ndiev, se benx zuqc dingc zuiz nyei lungh ndiev. Mbuo hnamv daaih haih duqv hnangv naaic nyei fai? Yie sienx gorngv maiv duqv. Yie sienx gorngv maiv maaih. Se gorngv maiv maaih yietc nyungc daaih nyauv mbuo, maiv maaih yietc nyungc daaih zoux bun mbuo kuonx hnyouv, maiv maaih yietc nyungc daaih zoux bun mbuo maaih youh nzauh, wuov norm dorngx se kungx maaih yiem tin-dorngh hnangv. Weic naaiv, ih zanc mbuo coqv yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, benx waaic nyei lungh ndiev, benx dongh maiv maaih baengh orn nyei lungh ndiev, dongh maaih youh nzauh nyei lungh ndiev, mbuo cingx daaih qiemx zuqc maaih zien baengh orn yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo haih maaih qaqv, weic bun mbuo haih maaih za'eix, weic bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo haih lamz duqv jiex dongh aqc nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu se benx zien baengh orn. Ninh oix liouc ninh nyei zien baengh orn bun mbuo, bun mbuo haih bangc kaux ninh bun nyei zien baengh orn, Yiem naaiv seix zaangc bun mbuo haih hingh duqv jiex dongh aqc nyei ziangh hoc. Weic zuqc Ziouv maiv zeiz oix bun mbuo yietc liuz buangh zuqc youh nzauh. Ziouv nzuonx mingh, Ziouv oix siepv-siepv nyei daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo seix mangc gaax yiem naaiv baamh gen, aengx maaih haaix nyungc daaih bun mbuo gauh kaux duqv wuonv cuotv liuz kaux Ziouv? Yiem Singx Nzung Sou 34 zaang da'betv yiemc gorngv heuc mbuo, heuc mbuo gunv seix Ziouv nyei mueix. Mbuo seix liuz mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Ndaauh kaux Ziouv nyei mienh se maaih orn-lorqc haic. Weic naaiv Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, heuc mbuo maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih camv nzunc mbuo buangh zuqc kouv, maaih camv norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, mbuo zungv maiv haih fungc zoux. Wuov zanc, Ziouv Yesu Giduc nyei zien baengh orn ziouc haih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih lamz duqv jiex dongh mbuo aqc jiex nyei qangx. Haaix zanc mbuo jiex duqv koix aqc nyei qangx, mbuo huin nqaang nzuonx mangc, mbuo ziouc buatc mbuoqc horngh mbuo ganh. Naaiv se maiv zeiz mbuo ganh zoux duqv, se Yesu Giduc nyei zien baengh orn ceix bun mbuo, bun mbuo cingx duqv hingh jiex daaih. Naaiv nyungc baengh orn, mbuo baamh mienh nyei cong-mengh mbuo maiv haih samx duqv cuotv, mbuo yaac maiv haih hnamv duqv zaaic. Mbuo kungx longc sienx fim zipv naaiv nyungc zien baengh orn daaih hnangv. Se gorngv mbuo baamh mienh nyei cong-mengh mbuo haih samx duqv cuotv, mbuo haih lorz duqv buatc, mbuo longc zinh nyaanh yaac haih maaiz duqv nor, maaih camv mienh haih lorz duqv buatc naaiv nyungc zien baengh orn aqv. Wuov zanc ziouc kuei zuqc mienh jomc mienh, weic zuqc mienh jomc mienh maiv maaih zinh nyaanh daaih haih maaiz duqv baengh orn. Hnangv naaic mienh jomc mienh ziouc yietc liuz yietc seix maiv haih duqv baengh orn. Se gorngv baengh orn nyei jauv yaac haih lorz duqv buatc nor, yaac kuei zuqc dongh wuov deix zaux waaic nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih zaux haih yangh mingh lorz duqv baengh orn. Mv baac Ziouv Yesu Giduc nyei baengh orn se ninh ganh aqv. Mbuo longc sienx fim zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc zipv duqv zien baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn se Ziouv Yesu Giduc ceix bun mbuo, liouh bun mbuo, maiv zeiz mbuo baamh mienh kaux mbuo nyei za'eix, kaux mbuo nyei banh zeic haih mingh lorz duqv. Se gorngv yietc dauh mienh jomc mienh maaih naaiv nyungc zien baengh orn, ninh yiem seix zaangc ninh gauh maaih baengh orn butv zoih mienh yaac maaih. Se gorngv yietc dauh waaic fangx nyei mienh maaih naaiv nyungc zien baengh orn, yiem seix zaangc ninh gauh maaih baengh orn yietc dauh mienh longx mienh yaac maaih. Gorngv hnangv naaiv bun mbuo buatc taux naaiv nyungc zien baengh orn se longx haic, jaaix haic, jiem nyaanh maiv haih maaiz duqv, zinh zoih maiv haih tiuv duqv. Mv baac ih jaax hnoi maaih camv mienh mangc piex naaiv nyungc zien baengh orn, kungx baeqc baeqc duqv daaih zoux bun mienh mangc piex, ziouc maiv oix zipv naaiv nyungc zien baengh orn daaih yiem mbuo nyei maengc. Fai zungv zipv naaiv nyungc zien baengh orn daaih mi'aqv, mv baac zieqv maiv duqv, aengx zorqv ganh nyungc jaav nyei baengh orn daaih tiuv. Naaiv nyungc mienh se jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei, mv baac sienx camx baav hnangv ziouc aengx cuotv Ziouv mi'aqv. Naaiv nyungc mienh zoux bun ninh mbuo nyei maengc setv mueiz ganh zuqc kouv, zoux bun ninh mbuo nyei maengc setv mueiz ganh zuqc mietc. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang gorngv, mbuo maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Tov Ziouv Yesu Giduc liouh ninh nyei zien baengh orn yiem jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo mouz dauh maaih Ziouv nyei zien baengh orn, tengx mbuo nyei hnyouv qaqv yaac tengx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv haih souv duqv wuonv, haih lamz duqv jiex dongh aqc nyei ziangh hoc, bun mbuo lomh nzoih maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh, mv baac sienx taux daauh taux mueiz bun mbuo ziouc duqv maaih baengh orn yaac duqv njoux nyei mienh. Tin-Hungh nyei zien baengh ong liouh cuotv hnangv diuh ndaaih, yaac maaih njang-laangc weic zuqc ninh nyei njang-ziuh jienv. Yietc liuz nyei liouh jienv ninh ziouc hnoi-hnoi buangh faaux. Yietc liuz nyei jangx jienv mingh, ndoh aengx ndoh jienv mingh. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei buoz zaangc orqv gu'nyuoz. Yiem naaiv jiu doqc henv maaih win-wangv daaih taux. Maaih yietc nyungc youh nzauh haih daaih kuonx mbuo hnyouv. Yiem wuov buo nyei lingh wuonh yietc liuz maaih buangh sic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Njien-youh fai seix hnyouv sic, yietc zungv yienc Ziouv daaih, bun taux ninh nyei fu'jueiv biux mengh ninh hnamv mbuo. Bungx dinc hnyouv sienx nzengc ninh, dauh dauh oix zuqc sienx. Haaix dauh sienx dingc ninh hiuv duqv ninh se zien haic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Tin-Hungh nyei zien baengh orn liouh cuotv hnangv diuh ndaaih, yaac maaih njang-laangc weic zuqc ninh nyei njang-ziuh jienv. Yietc liuz nyei liouh jienv ninh ziouc hnoi-hnoi buangh faaux. Yietc liuz nyei jangx jienv mingh, ndoh aengx ndoh jienv mingh. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei buoz zaangc orqv gu'nyuoz. Yiem naaiv jiu doqc henv maaih win-wangv daaih taux. Maaih yietc nyungc youh nzauh haih daaih kuonx mbuo hnyouv. Yiem wuov buo nyei lingh wuonh yietc liuz maaih buangh sic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Njien-youh fai seix hnyouv sic, yietc zungv yienc Ziouv daaih, bun taux ninh nyei fu'jueiv biux mengh ninh hnamv mbuo. Bungx dinc hnyouv sienx nzengc ninh, dauh dauh oix zuqc sienx. Haaix dauh sienx dingc ninh hiuv duqv ninh se zien haic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Meih mbuo baengh orn aqv oc. Naaiv se dauh joux waac Yesu Giduc gorngv, dongh ninh hinc bun ninh nyei 11 dauh sai-gorx mbuo buatc. Liuz yiem 14 zaang 27 yiemc Ziouv gorngv, Yie liouc baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev benx waaic nyei lungh ndiev. Haaix zanc mbuo yaac nzauh faanh, haaix zanc mbuo yaac haiz gamh nziex. Baengh orn nyei jauv za'gengh zoqc haic, mv baac nzauh nyei jauv za'gengh camv gau. Maiv gunv mbuo ziangh yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung, mbuo yiem haaix douc maengc yaac baac, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nzauh. Mbuo maiv haih dorh mienh gox nyei njien-youh dorh mingh bun fu'jueiv caux jienv njien-youh, weic zuqc fu'jueiv nyei maengc caux mienh gox nyei maengc maiv fih hnangv. Fu'jueiv nyei njien-youh caux mienh gox nyei njien-youh yaac maiv fih hnangv. Mbuo yaac maiv haih dorh mienh jangc nyei njien-youh dorh mingh orn bun mienh sieqv caux jienv njien-youh, weic zuqc mienh sieqv nyei njien-youh yaac maiv hnangv mienh jangc nyei njien-youh. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv yietc nyungc njien-youh, yietc nyungc zien baengh orn haih bun taux maanc mienh? Naaiv se yietc diuh za'gengh aqc nyei bun taux mbuo, dongh maiv gaengh zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv nyei ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv ih zanc mbuo maaih mi'aqv. Mbuo hungh haic nyei taan naaiv nyungc njien-youh, taan naaiv nyungc zien baengh orn bun maanc mienh. Weic naaiv da'nyeic ginc mbuo yaac juangc jienv fei fangv gorngv taux taan bun mienh hiuv taux zien baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic za'gengh hepc gau. Se gorngv yie maaih za'eix zoux duqv butv zoih, yie oix bingx jienv maiv mbuox haaix dauh, weic zuqc mbuox liuz nzauh heix mienh butv zoih, zungv nzauh heix gauh aengx butv zoih yie. Fih hnangv nyei, se gorngv yie lorz duqv zien baengh orn, yie oix bingx jienv maiv oix gorngv mbuox haaix dauh. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv aqv. Mbuo zuqc zuiz longc mbuo nyei maengc, zoux waaic mbuo nyei laangh fim, zoux waaic mbuo nyei maengc. Weic naaiv yiem maanc sic mbuo oix douh mbuo ganh duqv longx. Mv baac Ziouv Yesu Giduc maiv oix mbuo hnangv naaic, maiv oix mbuo zipv duqv zien baengh orn nyei mienh, liuz bingx jienv longc yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei maengc duqv maaih baengh orn liuz gaux aqv. Maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo oix zuqc taan cuotv, weic zuqc Ziouv beiv mbuo mouz dauh duqv zipv zien baengh orn nyei mienh. Mbuo se hnangv njang nor weic ziux lungh ndiev maanc mienh. Mbuo se maiv zeiz njang. Mbuo haih aengv Giduc nyei njang, haih aengv Giduc nyei maengc, haih aengv Giduc nyei zien baengh orn jiex mbuo nyei maengc, bun mienh hiuv taux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc nyei oix yiem mbuo nyei maengc aqv. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 6 zaang njaaux taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc, mbuo oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei mbuoqc ginc zorng jienv. Yiem jienv ziex nyungc mbuoqc ginc mbuo horpc zuqc zorng jienv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Weic naaiv mbuo gorngv nyei joux-joux waac, mbuo lamz nyei mbie-mbiec jauv, mbuo oix zuqc maaih buonc nyei tengx Ziouv Yesu Giduc zunh ninh nyei zien baengh orn bun maanc mienh. Naaiv maiv zeiz jiu-baang nyei gong, maiv zeiz fin-saeng nyei gong, yaac maiv zeiz jiu-baang mienh gox ganh nyei gong hnangv. Naaiv se mouz laanh mienh, dongh zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv nyei mienh, oix zuqc maaih buonc zunh Yesu nyei zien baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo hiuv nyei gorx-youz dorc nziex, maaih camv mienh corc nzauh faanh, maaih camv mienh corc gamh nziex, maaih camv mienh haiz qiemx zuqc mbuo. Tov mbuo souv jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Tov mbuo souv jiez sin daaih maaih buonc juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv nyei waac orn hnyouv mbuo. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong, maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih deix mbuo weic Tin-Hungh zoux nyei kuv gong jiex daaih, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv, maiv maaih haaix dauh orn yietc joux waac mbuo. Mv baac Yesu hiuv, dongh ceix zien baengh orn bun meih wuov dauh hiuv. Dongh meih zoux jiex daaih nyei maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc, yietc zungv maaih lamh longc bun Ziouv Tin-Hungh. Dongh Ziouv daaih wuov norm hnoi, meih oix duqv domh zingh nyeic dongh Tin-Hungh laengz bun nyei. Weic naaiv Ziouv heuc mbuo maiv dungx dingh, oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, zanc-zanc zunh baengh orn nyei kuv fienx bun maanc mienh. Mbuo laengz zingh Ziouv Yesu Giduc dongh ceix zien baengh orn bun mbuo wuov dauh. Ninh maiv bun mbuo ndoqc. Ninh tengx mbuo tov Zaangc Diex ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx mbuo, caux mbuo yietc liuz yiem, se dongh Ziouv Singx Lingh aqv. Dongh Ziouv aav lamh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh orn ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guqc hanc dorn. Yie aengx daaih dorh meih mbuo. Weic naaiv, heuc sai-gorx mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Yesu. Weic zuqc Yesu nyei Die maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, Yesu zungv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Yesu yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun sai-gorx mbuo yiem. Yesu mingh liuc leiz ziangx dorngx bun sai-gorx mbuo yiem. Yesu aengx daaih dorh ninh mbuo mingh caux Yesu yiem wuov. Yesu yiem haaix, sai-gorx mbuo ziouc duqv caux Yesu yiem wuov. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac caux laengz nyei waac bun sai-gorx mbuo. Yesu yaac fih hnangv nyei gorngv caux mbuo hnangv naaic nor, yaac caux mbuo hnangv naaic nor laengz waac. Zien baengh orn se Ziouv Yesu ganh bun daaih. Zien baengh orn se Ziouv gorngv nyei waac caux laengz nyei waac, bun mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh zien duqv maaih baengh orn. Weic zuqc Ziouv ganh gorngv, Ziouv oix zoux ziangx dongh Ziouv laengz nyei waac. Ziouv nyei waac yaac kaux duqv wuonv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zouv gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox jauv yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc se heh yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx mbuo.